Pini nelitum Ronghang Rongbong Rong Arat Jutang Amei pu-ita pen nanglitum pherangke abitung atum aphan, nelitum nanglitum aphan nelitum ateng pen nangkepali apot nanglitum aphan ta apachuru pilo, kadokave pherangke abitung ta kardom. Lapen ke neli abang ke Ronghang Rongbong Rong Arat Jutang Amei, amei pulo, alangli abang ke secretary lo, lapen ke alangli ta dun function abang lo. Lasi pini labangso nelitum, nanglitum aphan than nangkok. Pini Karbi Anglong, mate Karbi ahamphang along, Karbi society along, nelitum non along kadokave sitame theklonglo, isi hini a-news mate press meet along nelitum kangni theklonglo. Ahokpet abang ke neli methang channel along, mate neli YouTube along sitame ningje thu. Nelitum Karbi khei hi andan angbong ke nelitum press meet kangni lam kachepangjar lapu abang ke neli ingtungte pusi neli kedamtang neli methang channel along sitame ningje, sita pini sai jokji pen neli nangkoklo. Ilitum Karbi non ilitum kai sitame chethan virang rang apor. Ilitum pini Karbi khei nokbepo khei nokbepi, songjapo songjapi atum, neli nim dhorom party song hamphang organize non aphan ta neli ilitum ke sitame pini athepi abang arnisi Habipi Chomthili along kedamtang Rong Arat, Ronghang Rongbong Rong Arat along Omaha alongri lapen ke Habipi alongri atum lamki asapso ove ove pini pen an neli kachinidun ateng pulo tangte, chan ningkan 19 ra 58, 59 pen pini an ningkan 67 abak arta nangleroklo. Laso along arnisi labangso Panthor arong apam alongle apharman Omaha lapen Habipi pu pen non abang ke Omaha mane longri kacharvo asonsi vangji. Laso apotsi nelitum Ronghang Rongbong Rong Arat Jutang Amei pen abang ke Habipi apharman lapen ke Omaha apharman lapu le kaningje kali nelitum abang ke. Sita pini ilitum song hamphang do-an ilitum kachini nangji abang ke ilitum Karbi Recho pu. Ilitum Karbi man peng kachipi nangji apor, mate Karbi atum khei virang rang apor pu ilitum ningje ho. Tebon sita pini ningduk neme alam abang ke Karbi Recho aphan boycott nangji. Lapen ke Karbi Recho aphan nelitum Habipi alongri pu hok hetik, declare hetik ke nelitum man peng ta pipelo, lapen ke Karbi Recho pu ta hok helo, lapen ke nelitum alongri pen abang ke boycott pusi pu. Lasi neli laso aphuthak abang ke Karbi Anglong arat aphan pachini kangtung, mate Habipi arat aphan pachini kangtung abang ke Omaha alongri atum aphan abe kedun kalilo. Sita labangso amei along neli kachetongdun long an abang ke Habipi alongri atum abang Panthor arong apam aphan ko-an support dolo ne ave ne neli abang chinidamde. Tebon sita neli paklang kangtung abang ke lalo. Arnisi niphai 4 arni kachetongdun, neli kachetongdun long, lapen laso aphrang kachetongdun ta do. La apotsi neli paklang kangtung abang ke lalo. Karbi Recho, halabangso arni kachingvai, bururu saisai apor ahut amei pijuji akusi, jarong chitum chomsi damjui pusi kipu. Lasi neli ladak tame paklar nangtum, la pini long Habipi asor aphan lapu kali, Panthor arong apam atum aphan nangpulo. Lasi halabangso arni abang ke kachingki nangji, kachingvai nangji, kachethan nangji alam abang ke kalilo. Lake Karbi Recho abang ke Omaha alongri dokok amatsi, Omaha alongri abe dunjui pu nang asong lo. Neli kachinidun ateng, neli abang ke ko abe ko abe kalilo. Seta halabangso ahut tarik 3 pen ha tarik 3, labangso chiklo jon apor adet kachehok do. Halaso ahut. Lasi halabangso arni abang ke Karbi Recho Longsing Ronghang alangli det lapu kalilo, Arnam pharo hadak Synod Meji Dili Pator kadokave chingki-et chingvai-et pupu habe atum chingki-et chingvai-et chethan-et pen halabangso arni abang ke lapu ma kechok, lapu ma kechok, halaso kadeclare arni aphan cholo. Tebon sita alangli kadeclare thanjir pen kadeclare ahut Habipi asor pu nangkoklo, hadak Panthor arong apam ahabe abang pulo, la abang ke kali. Athe nang kachechak ateng pulo tangte Omaha alongri si kepho paprang. Lapusonsi kaningje, lapu le he. La apotsi ari kachejong abang ingtang u dolo laso ahut Karbi Recho aphan. Karbi Recho abang lam ningje apor bisedan ta do lake tahai dolang kali, lake neli masi tame dolo. Neli ke ko apharman ko apharman lake dun kali. La apotsi alam abang ke jutjit kalilo laso ahut ke. Muthe jun un-elo, alang abang ok kecho program ta do laso ahut. Mane a program si jun un-elo. Lapusi lake Karbi Anglong arat sitame chini nangji. Nai jut eku thurjut nangke Karbi Riso aphan kacherapdun kalilo, lake akoi kikirtang laisi lo. Lapen ke Habepi Chongkhili, Habepi alongri pu digar detik ke Karbi Riso aphan boycott lapen manpeng pithekthelo lapen ke Karbi Riso puke nelitum ke hok helo pu. Labangso along neli kapakengdun kangtung, ilitum chepakeng seroi nangji, kechokche pile ilitum le chepakeng ke chepakeng nangji, bang akhei kebi keche atum ke nangpakengdetlo, ilitum la pakeng nangji abangke. Karbi Riso hok un-elo, hok thekthelo pu neli kamatha abangke. Karbi Isankur pho do-an, Karbi Anglong adangpi Karbi kedo-an arat longri 12 kedo-an atum aphan neli pachini kangtung abangke. Hamthor arong apam alongle acherso ajoine pen Karbi Riso aphan ka-boycott nangji pu abangke neli kachinidam ateng pulote chikeng o-edet tahai jibon. Karbi Riso jongsi kopine kechokche kelele do pulo tangte kachingki kachingvai kachethan pen halabangsi neli pachok nangji. Pini ilitum langdam lonang, Karbi Anglong chot kali, Karbi akhei chot kali, akhei kaprek kaprek sitame ilitum abhut kimu langdunlo pulo tangte khei kevir mate do-olo, ariso kave do-olo. Te ilitum pini arnisi abangke ilitum Karbi Riso mate Karbi akhei apharman karjap phlu abang atiri dokok lang apotsi pini ilitum Karbi pusi pulongbom. Pulo tangte ilitum pini Karbi Riso aphan ka-boycott pulo tangte lake nangli neli kali, bang kebi keche aso atum along ilitum aphan adak kejokji aphan kemethang atovar, kemethang Karbi Riso lake methangsi kachepadam mate methangsi manpeng kachepipe dokokji. Lalu lapen ke Longsing Ronghang ke longri kapacharvo ariso pusi pu. Longri kapacharvo ariso pusi kipu, labang ta neli kachinidam ateng pulo tangte kartanglo. Longri kapacharvo ariso pu neli kipudam, alanglitum kipudam ateng pulote neli kamunchidun ateng abangke longri hini aphan kehang kapemelai, halabangso ahut pu habe do-an, pu habe do-an phapetsi halabangso alongle aphelang keplang kephi chingthumlir pen ove ove jutdun-edetlo. Lasi ilitum amei, ilitum athei, ilitum khei kangthim pu kachipulong, ilitum te labangso amei jut un-edet nangpo ma? Ilitum kachingvai jongsi kachethan alam jongsi kroi, jongsi abi apan chichonot Habepi chedo detik ke nelitum ke volo kethon lapen ke volo keter, labangke nelitum chak thekthe pu alanglitum la sitame kaningje do. Labangke neli Habepi alongri aphan lapudet kali, labangke ilitum kartanglo. Labangke volo keter abangke vang nangne pulote bang vangvedetji. Ba volo keter thon, volo thonnamde, thonnamdedet ta chok. Volo keter damdedet ta chok seta ilitum, labang ta ilitum arong atang kachepavir mate ilitum hala longle phelang mate kopuloma pupo ho, ilitum hala chukhi chodam lahai apharmansi ilitum lahai volo keter, volo kechak do mati di, lasi hala ke longri methang amatsi heno dagi. Lasi Habepi arat aphan choningridun ke hala Hamthor apam acherso vet alongle apharman pen Habepi habe kedo-an abangke haladak neli kachinidam ateng pulote labangke chekroi-edetsi keme, lasi neli choningri kangtunglo. Lapen Karbi Riso pu alongri aphan horbong arnam pu pu adui ahoi kachingvai, horbong arnam kipu nangkok. Labangke manghu meme alam pusi pulo. Mane haman tune penta kachingvai adui ahoi alongle aphuthak alam ke horbong arnam pudut puke avepin lang pusi arnisi alanglitum along sitame theklong lapen kan kachingvai along sitame alanglitum kaningje pon do. Lasi labang akethenei labang helo. Pini athepi press meet nelitum kangni nangkok athepi kethenei ke lahelo. Horbong arnam pu nangkok an Karbi Recho ha neli thekdun longlo pusi alanglitum kipu, arjudun longlo pu pen ke horbong arnam kipu mei kachepajudun-edet ke non a-Recho rong, Longsing Ronghang helo horbong arnam kipu cheng, lapen ke Karbi akhei, mate Karbi atum aphan, mate apran karmut abang pu halabangso ahut ningje vek neli bang kethan alam kali. Ansi press meet along kave seta neli hala kachetongdun do. Non a-Recho ke nangli helo Karbi aphan apran karmut abang horbong arnam pudut pi pusi mei pajudun-edet. Lasi neli labang helo kethepi abang ke pading-o-elo. Neli a-point do-olang sitame akethenei ke horbong arnam pu nangkok pu. Lasi neli ladak pu ingtung ningkan 57 angbong labangso Hamthor arong apam alongle kalang ma kali ma, tomo timi ingthum-et apor alanglitum kroithip un-edet pusi ningkan 57 aningkan angdeng anon nangleroklo. Ante non pini Longsing Ronghang Recho ahut dobom ahut anta labangso alongri pejudun-edet nangkok ma? Ante ilitum athak, ilitum Karbi Recho, mate ilitum rong arat pen athak konane ilitum dolang ma? Ilitum a-Supreme Court lo, ilitum athak avelo, ilitum ne chepajutji pulo tangte, ilitum along akaprek ke vang un-elo, non vang nangji laso amei jongsi case kipi pulo tangte law and order. Di, lake sorkar alai damjuilo pute itum chepajudun-edetpo, te ilitum khei kangthim pusi pu konatlo. Lapotsi Karbi Recho, mane horbong arnam pu nangkok angdeng abang ke Halabangso Hong Kong anam kipu ahut sitame pu ahabepi, pu ahabepi atum sitame chechak peme peme lo. Athe tarik 3 pen tarik 3 labangso pu ahabe kepho, pu kesung kevoi, pu alongri, di, pu alongri ta habe ta pu ta charjap sarlo, pu ta charjap sarlo. Jongsi nanglitum horbong arnam kipu ke heno pulo tangte, halabangso nanglitum horbong arnam pudunde nangji apor. Nanglitum aphan ari otong pen haladak parjap damde mati, nanglitum pudamde dadi. Halabangso horbong arnam kipu sitame lason chipunot pulo, athe jongsi Hanthor arong apam alongle jongsi Omaha alongri vek pulo tangte, Hanthor arong apam jongsi Omaha alongri vek pulo tangte, nelitum aphan kopima nangpaphonon, nangpasungnon, nangpasiksaknon pu kachechak pu habe ta, pu habe ta kachechak aphrang nangmu chipidet. Habe atumsi. Lake Karbi Recho le ketoi kalilo, Arnam Pharo atumsi ketoilo, un-edetlo, jur un-edetlo. Atomo temi ha aphrang recho ahut ta declare-etlo. Lake non mat alo sitame do. Sorkar a-line pen langdam pulote alo nangji pulote alo sitame do. Halaso ahut sitame Omaha alongri lo, kelongri 12 kipi alo ta do pi alo. Lake declare-etlo. Tebonsita aphi koson koben ne non chom pen nangpase-er un prat nang. Alangli koson koben pen lone hadak damthu amatsi Karbi aphan ateng chichu punon pu ningje thudet amatsi Omaha alongri atum abang ke lasi ahokpet abang ke alomso hadak ta bolo keter, kopi apotsi hadak tertedet, pavang longledet. Ante nangtum Arnam Pharo atum Omaha alongri aphan pu theklong ma pu alanglitum kipu do. Lasi laso abang ke declare det aphi si kali pu thukok apotsi lason ningkan samsi kachepaklang alomso latum katukok. Tebonsita non abang ke Omaha habepi alongle pupete ke nelitum aphan ke bolo keter kevang longlelo pu. Lake kalidet pulote lake punorak ko. Lake atomo temi nanglitum sitame chinine kachikrong kolam tama di lake. Lasi horbong arnam kipu ke lake ilitum la sangdenglo, un-edetlo, monit hijan chikroi un-edetlo. Ilitum pulo tangte la sangdeng ilitum mei chepajun un-edet nangpo mane di kachini ateng ma. Lasi pu nangkokpo. Lasi laso ahormei, ahorbong arnam kipu dak kipu angtung ong kali ma didi. Laso apotsi ilitum chikroi thekthedet Karbi akhei. Karbi Recho pen athak konatsi kedo nang. La apotsi neli kachini ateng pulo tangte horbong arnam kipu angdeng an ta do nangkok abang ke lalo. Lasi akiding pipen neli pupelo, labangso asapso neli kachinidun ateng pulo tangte long Hanthor arong alam aphuthak abang ke Omaha alongri ma, habepi alongri ma puke pini Karbi Anglong arat an sitame, longri 12 arat an sitame chinidak non. Hanthor arong apam puke non sitame dolang Linchika. Linchika ke habepi ma Omaha ma hadak dolang. Linchika habepi hadak pensi kedam si hadak Hanthor arong pu kipu dak. Ante lake Linchika habepi ma Omaha ma. Halabangso ahut Singho Dili pu ahut alanglitum akangtui arnam Barithe aphan, sining recho aphan kachethok kachijiri pura. Haladak kapanong arum api. Haladak pam keklodam. Non dodam kok pam keklodam. Hanthor arong apam aphan. Hadak pam keklodam ahut kachethok chijiri pulo, lasi Singho Dili aphan latum hukum chehanglo. Non iphong abang ke netum hadaksi kapanong panam pipipi. Apotsi non iphong ke habepi abi aphan cholang pu hukum hanglonglo. Pulo tangte habepi alongle ma, Omaha alongle ma ke, ladak sitame kachinidam un ajakong do. Jongsi kachinivekji pulo tangte. Habepi alongri vek pulote halaso ahut pilo hukum hang nanglang ke. Lalo neli kachinidun ateng ke. Longri pu abe pu abe atum kalilo. Labang ke Karbi Anglong arat sitame chini nangpo. La apotsi non iphong abang ke abi aphan kachonon, apotsi alanglitum pakechodetlo. Lapen kaphisi neli kaningje thu angtung abang ke dolang. Alanglitum pulo haladak teke ingnar pok si ahut si nelitum hala song nam mate ha sori ya piloda. Alanglitum ladak pulo. Ante bisar alam neli jongsi agangbura, pu alangli ta agangbura pulo tangte alangli longle along jongsi ningkan 200 le panpedet, angnam bitan seta alang gaonbura along chepanpedet ma neli pandamdet neli ko. Nangdodunji pulote panam ta melo he. Seta alang gaonbura along le, ne alangli longle pangram chai ma neli pandamdet ke longledetji mati. Ba neli adim seta longledetji. Lasi lahai abang ke nelitum bichar bu isai nangdelo. Neli kachinidam ateng pulo tangte nelitum lang. Karbi Recho, Karbi Recho aphan nelitum komatsi ka-boycott pu ke-un lang. Kechokche abemar theklongloklo, kechokche ason dokoklo pulo tangte nelitum kachingki kachingvai kachethan pensi chepaken nangpo pusi neli labangso nanglitum media mate nanglitum pherangke bitung aphan nangchepha pon abang ke lam avelo. Neli kechokche ke neli kadokave dokok tahai. Seta Karbi Anglong kelang arat an seta neliphan nangpekengdunpo mate chidia seroipo pusi neli ningje ponlo. Lasi non abang ke nelitum along Ronghang Rongbong Rongrang tang amei along akongchunbang alangli, Teron Sangho kehai pen le alangli kethan ponji alam sitame alangli papethan pon thunang. Kabitung lapen arnivang birta lamsai kelang ver nangji aphan neli Ronghang Rongbong Rong Kong Chemai Sabong Barang. Neli akidingpi pen kaningje dani aphan ave, pini kenangsot nei, pini pherangke abitung atum aphan nangkachehang alamthe lason helo. Pharo kre sirkep ra phok kre ra nerkep pen 2024 angbong Hanthor arong apam ahavar alam pen ajok pini Karbi Recho aphan boycott pu-an alamthe nangle aputhak thet kaningje aphansi neli nangtum aphan chuphailo. Lasi alamthe lason helo, neli Karbi akhei do-an aphan aphrangsi kachiningri lason helo. Ilitum Karbi Recho pulo tangte Hanthor arong arecho kali, Amlong arecho kali, Hilimilong arecho kalilo. Karbi Anglong angkang isi det arecho kalilo, itum Karbi akhei do-an apharman arecho lo. Lapusi neli ahin pen rat do-an aphan kachiningri alamthe abang lason helo. Komane kopine abuphu chetangte pen, konane okjor kedorde pen ajoine Karbi Recho aphan kaboycott, o kecho ahabe aphan kaboycott, ibang ilitum arong rong bang ilitum. Lapusi neli ahin pen chiningri abangke pini Hanthor arong along ahavar ajoine pen Karbi Recho aphan kaboycott manpeng pipe pu press meet ingje sese set abangke chokche chetji pusi neli ahin pudam. Athema ilitum Karbi akhei an arecho lo. Lapotsi alangli ta monit pina konane le konane kopine akaphola akechok damde dokok tahai seta jongsi inut Karbi Recho jongsi kopine kechokche akelet akephet dokok pulo tangte longri longpat along rong asar achom aphang asar pen kedanglok habe haren atum dolang apotsi alangliphan sitame lamsam lamdok pen kachingvai pen nangli akechokche ladak helo lapusi kevang ilang ni laso abang nangli ningjedet lapen mathathedet si kemeji pu abang ilitum kapakeng abang kenangsot. Recho sita monit pina apotsi kechokche doji. Lapusi sarlamthe puson arvi kardep are kaphoroi puson thaksi recho aphan sita kachiningri pen kethan kapakeng pen kapechok thu abangsi ilitum keklemsi kemeji. Lasi neli ahin chiningrilo, longri longpat adui ahoi aputhak labangke ha Socheng Rengbong homani ikethak pitikang adui ahoi dolo, laso adui ahoi pen jongsi ilitum chimolom chen chedovetlo pulo tangte ilitum ong thangnat alam kelam phong avedetji. Lasi neli ahin pen kedingpi pen ningjejelo, the Karbi akhei Karbi arat aphan kapachini kangtung kejutsi abang ason helo. Jerjer jerjer alamthe pen heta neli pulo, konane achojun along uphu chetangtedet, konane achojun along okjor chetangtedet pu ajoine pen habe aphan kaboycott, Karbi Recho aphan kaboycott pu alamthe abang ilitum chokchedetji. Lasi non sitame neli ahin chiningrilo, Karbi Recho aphan manpeng pipe lapen lake amuka recho, amuka recho pu kipu abangke chokchedetlo, neli ahin pen sitame ningduklo, pu neli thamde ningjesi pajutko lo, paro.